tere tulemast kõigile kõrgemate riigikaitsekursuste vilistlastele. Ja siis tõepoolest, meil on siin operatiivselt tekkinud väikesed muudatused. Härra kolonel Tikerpuu oli lahkelt nõus liituma meie paneeliga, mis kinnitab veel kord seda põhimõtet, et kaitseväes asendamatud inimesi ei ole. Alati leitakse väärikas asendus. Ja ma loodan, et kaitseväe juhtkond ja vabariigi president oskavad seda hinnata, et see paneel kindralid järgmine kord samas koosseisus oleks siis juba need nagu väiksemad iluvead parandada. Aga mis on väga hea, on see, et teie ette astuvad kõik kõrgemate laval olijad, on siis kõik kõrgemate riigikaitsekursuste vilistlased, on osalenud isiklikult, mina aastal 2003. Ja ma võib-olla siis nagu soojendaks küsikski härra Indral, et rääkige võib-olla siis 2 sõnaga enda osalusest, mis oli teie jaoks oluline, mis teil meeles on? Tere päevast, mina osalesin kunagi värskes kautspataljoni ülemana riigikaitse kursustel ja ma mäletan sealt sisulisi diskussioone, mis küll olid läbi viidud natuke teistsuguses julgeolekukeskkonnas kui täna on, aga me tegelikult rääkisime ainult ühest asjast, kuidas olla paremini valmis järgmiseks sõjaks. Need diskussioonid olid silmi avardavad, sest seal oli inimesed väljast poolt suures osas ka kaitsevaldkonna sektorit ja need mõtted ja ideed, mis seal lauale löödi, olid väga-väga muljetavaldavad. Mul on ainult positiivsed mälestused ja julgen väita, et see on üks olulisemaid kursusi, mis on ka pannud mind laiapindse riigikaitse mõttes hoopis väljapool seda sõjalist konteksti mõtlema. Neeme, palun. Ja tervist minu poolt ka, et minu osalus sellel kursusel jääb väga-väga kaugete aastate taha. Ja ma mäletan sellest nii palju, või ütleme, mis on siis nagu kõige paremini meelde jäänud, on see, et tõepoolest see kursuslaste seltskond oli väga mitmekülgne ja inimesi oli igalt elualalt ja grupitöö oli selline, kus oli vaja kõikide nii-öelda teadmisi, sest see oli samamoodi laiapindne, see ei olnud ainult sõjalistesse küsimustesse haakuv. Ja me saime oma grupiga väga hästi hakkama ja see oli selline väga meeldiv koostöökogemus inimestega teistelt elualadelt. Nii et see on selline positiivne mälestus, mis esimesena mulle pähe tuli. Ja, härra kolonel, teie kogemus. Tänan. Tere päevast ka minu poolt. Kui ma õigesti mäletan, mina osalesin circa 14-15 aastat tagasi ja olin õhutõrjepataljoni ülem sellel ajal. Ja ta tõmbas just pildi laiemaks, et said aru, et riigikaitse koosneb rohkem kui ainult sõjalisest riigikaitsest. Ja on veel palju erinevaid mängureid selles maailmas, kellega tuleb arvestada. Ja grupitööd juba mainiti, kindlasti hea kogemus. Ma mäletan, minu üks kursakaaslane oli Ainar Ruusaar ja me lahendasime Narva mingisugust kriisi. Kuidas me selle lahendasime, ma ei mäleta, igatahes õhtutunnid olid pikad, aga kasulikud. Siin saalis oli kohe kahin selle õhtutundide meenutamise peale, nii et ma vaatasin, täna on õhtusöök kell 18.00, et kas pole harjumatu kellaaeg. Aga ma oleks ka täpselt sama meelt, et need kursused, mis ju tegelikult Kaitseministeeriumi poolt said ju ellu kutsutud eelkõige selleks, et tekiks üldse nagu selline platvorm, kus erinevate eluvaldkondade inimesed saaksid oma vahel riigikaitse teemadel suhelda ja saaksid teada, kuidas riik mõtleb. On nüüd kandnud väga suurt vilja vaadates seda, et kui palju on inimesi saalis, kui palju siin ka nendes teistes väiksemates saalides seda jälgib, mis siin laval toimub. Nii et selles mõttes võiks öelda, et üks väga tõsine riigikaitse tahet edendav ja tugevdav edulugu Eestis. Ja kui ma unustan rääkida lõpus, tuletage mulle meelde, et ma räägin teile, kuidas aastal 2003 riigikaitse kursus lõppes. Aga ma praegu ei hakka nagu seda teemat käsitlema, aga lõpus tuletage mulle meelde. Ja nüüd läheme siis natuke tõsisema teema juurde sisu poolest ja üritame siis rääkida nagu sellest, mis on kaitseväe jaoks oluline ja kuidas Eesti kaitsevägi võiks edasi liikuda, mida arvesse võtma. Me ei hakka käsitlema sügavuti seda, mis toimub mitmete kriiside valdkonnas, eelkõige Ukraina sõjas. Ja seda lihtsalt põhjusel, et see on väga pikk
ja ammendav teemaga. Me katsume siduda seda Ukrainas toimuvat Eestiga selles võtmes, et mida me peame sealt õppima ja kuhu edasi võib-olla siis vaatama just nagu vaadates otsa sellele kogemusele, mida on saadud Ukrainast. Ja endise riigiametnikuna on mul muidugi nagu väga hea meel öelda, et Ukrainas olid väga vastuolulised ajad enne aastat 2013. Kui te mäletate, olid vaheldumisi Euroopa-meelsed valitsused, mis vahetusid siis selliste Euroopa suhtes skeptilisemate valitsustega, kui ma väga üldistan, ma ei taha siin minna sügavasse analüüsi detailide, saate aru, mida ma mõtlen. Ja selle tõttu ka meie koostöö Ukrainaga ei olnud nagu väga järjekindel ja pigem piirdus rohkem nagu sellise poliitilise koostööga, kuigi siin aeg-ajalt ka julgeolekuasutused hakkasid tegema siin Ukrainaga koostööd ja olid ka mingid kaitseväe kontaktid. Aga mis oli väga sümptomaatiline oli see, et kui aastal 2014 tegelikult puhkeski see sõda, mis on nüüd kasvanud üle siis nagu selliseks suureks kõikehõlmavaks sõjaks, siis Eesti kaitseväelased olid kohe valmis. Samal hetkel, kui oli aru saada, mis seal tegelikult toimub, minema Ukrainasse siis nõu ja jõuga appi. Ja selle tõttu see koostöö Eesti kaitseväel on nüüdseks Ukrainaga kindlasti üks pikamaajalisi võib-olla Euroopas ja selle tõttu ma arvan, et Eesti kaitseväelased võiks olla kindlasti need, kes oskavad hinnata seda, mis Ukrainas on toimunud ja toimub, mis seal edasi võib toimuda ja oskavad seda teadmist tõenäoliselt rakendada ka kuidagi Eesti kaitsmiseks. Ja sellepärast võib-olla siis, härra Kaitseväe juhataja, ma pöörduks siis kõigepealt teie poole ja küsikski, et suursõda on kestnud 1000 päeva, niisugune madalama intensiivsus sõda aastast 2014, et kuidas see, eriti see suur sõda on pannud teid hindama nagu Eesti kaitseväe olukorda ja mida te olete nagu ümber hinnanud või millised võiks olla siis niisugused uued momendid, millele te nagu oma töös nagu soovite nagu rohkem rõhku panna selles valguses? Tänan selle küsimusest. Kõigepealt just nimelt see suur sõda, mis on tänaseks kestnud 1000 päeva, on võib-olla tänases kontekstis kõige õigem fookus. Et Eesti kaitsevägi juba taasloomist alates ja ka eelmise vabariigi ajal oli loodanud ühel eesmärgil kaitsta Eesti rahvast ja riiki. Ja seda me oleme ka ennast salgavalt teinud, et ettevalmistuseks võimalikult heal tasemel. Aga mida me tegelikult riigi ja ühiskonnana tegime, minu arvates olulised sammud, on väga selgelt ka meie rahvuslik kokkulepe, mis on mustvalgel kirjas meie julgeolekupoliitika alustel, mis eelmine aasta kinnitati ka meie Riigikogu poolt. Ja seal me oleme rahvana kokku leppinud, et ükskõik mis, me igal juhul hakkame vastu agressioonile. Ja veelgi tähtsam, me oleme võtnud omale eesmärgiks muuta agressioon meie vastu teostamatuks, mis on tegelikult Ukraina praegust olukorda arvestades ainuõige lähenemine. Ja mulle kui kaitseväe juhatajale on tänaseks püstitud samas dokumendis väga konkreetne ülesanne valmistada sõjaks ja kui sõda tuleb, siis see sõda võita. Ehk siis täna meie ei saa enam rääkida sellest, et peame valmistuma sõjaks. See ei ole piisav. Me peame saavutama reaalse, nii vaimse, füüsilise kui ka materiaalse valmiduse sõda võita ja see on see eesmärk, mille nimel kaitsevägi iga päev tööd teeb ja me ka teame, et sõjavägi võidab lahinguid, aga sõja võidab alati riik ja rahvas. Et need on need peamised aspektid, mis selle Ukraina täiemahulise sõjaga on meil ühiskonna mõttes olulised otsused juba ära tehtud. Nüüd minnes tehnilisemaks sõjalise kaitsevaldkonna pealt, siis sõjaline kaitse on ainult üks element riigi kaitsmisest kui sellisest. Jah, meil on väga selge eesmärk, meil on väga konkreetsed plaanid, me teame, kuidas me ennast ette valmistame, nende eesmärkide saavutamiseks plaanides kirjas on. Ja sõjaline kaitse vajab teatud hetkel ka lisainvesteeringuid nii inimestesse, varustusse, relvastusse kui eriti laskemoona ja ka need otsused on tegelikult tänaseks ära tehtud. Küsimus on nüüd selles, kui palju on meil aega veel valmistuda selleks, et toimub järgmine sõjaline samm meie idanaabri poolt. Täna võime öelda, et ühtegi märki, mis ütleks, et seda agressiooni kuhugi suunda
lähitulevikus ei tule, ei ole. Ja pigem me peakski võtma täna seisukoha, et eskalatsioon järgneb. Küsimus selles, kus, millal ja milline see välja näeb. Ja see on peamine Eesti Kaitseväe tänane ettevalmistuse seisukoht. Me ei unista, et midagi ei lähe halvemaks kui täna, kuid me ehitame üles enesekindlust, mis põhinebki teadmisel, et me enam-vähem täpselt suudame ette arvestada, milliste ülesannetega peame toime tulema ja see valmidus selle ülesande täitmiseks me ka kindlasti saavutame. Kui sa nagu siit koha pealt, kui nüüd jätkata, et kui te vaatate nagu nüüd seda olukorda, kus me praegu oleme, kas on midagi sellist, mida te võiksite nagu öelda, et mõned võimed jäävad, mis meil oleksid kriitiliselt vajalikud, võiksid jääda nüüd lähema 3-4 aasta jooksul nagu veel täielikult kättesaamatuks või mida me võiksime pidada nagu probleemiks, mis vajab veel täiendavat lahendamist? Ja võimearenduse mõttes on väga palju väljakutsed, et tänane probleem ei olegi niivõrd raha. Raha on alati võimalik ümberjagamise teel suunata nendesse prioriteetides, mis hetkel vajalikumad on, aga täna ei ole mingi saladus, et nii laske moona kui relvasüsteemide saadavus on väga pika vinnaga et täna minna tellimus, siis mõningaid asju ootadki aastaid just sellepärast, et mingil minule arusaamatul põhjusel näiteks kaitsetööstus mitte ainult Euroopas, vaid läänemaailmas üldiselt pole kuidagi ajaga kaasa läinud, pole saanud aru sellest vajadusest, mis on vaja Ukraina võidule aitamiseks ja veelgi enam, et üles ehitada ikkagi väga usutav reaalne kaitsevõime meie enda jaoks, et agressiooni, mis meie suunas tegelikult liigub, ikkagi ära hoida. Et tänased dilemmad on erinevad, et nii kummani kui see kõlab, et kui mõned ajad tagasi Eesti Kaitseväe probleem oli pigem vähene rahastatus, siis täna loomulikult raha pole kunagi palju üle, aga ei tule kaasa need tootjad, kellel tegelikult põhineb see võimekus neid relvasüsteeme meile õigeaegselt tarnida. Kõik see on väga tõsine teema ja loomulikult ei saa Kaitseväe juhataja seda ainuisikuliselt lahendada. Aga kui ma küsiksin härra Väli nüüd teie käest, et pikaajaline Kaitseväe juhtimiskogemusega inimene Eestis, et kuidas on teie hinnangud muutunud nagu sellele, mida tähendas näiteks Eesti riigikaitse siin võib-olla 15-20 aastat tagasi, mida me plaanisime, silmas pidasime, et kas on läinud niimoodi või nüüd tuleks midagi veel täiesti ümber hinnata? Ma arvan, et küsimus ei ole mitte niivõrd selles, kuidas hinnangud on muutunud. Sest kui te nüüd tõepoolest mõtlete tagasi, siis ausalt öeldes me oleme ju kogu aeg sama juttu rääkinud. Kas pole nii? Väga ei vaidle, jah. Pigem, mis on muutunud, on võimalused. Et täna Kaitseväel on, kui me vaatame kas või näiteks rahastust, on võimalusi tohutult rohkem, kui neid oli näiteks 2014. või 2004. aastal. Et see on nüüd väga suur muutus. Kui me räägime muudest põhimõtetest, siis kui siia näiteks, kõik te ju teate, eks ole, et meid on ju läbi aegade süüdistatud mingisuguses Venemaa suunalises paranoias ja meid ei ole tihti usutud. Ja üks fakt siia juurde näiteks ka Gruusia sõja kohta, kes mäletab veel, siis veidi enne sõja algust käis toonane Kaitseväe juhataja Gruusias. Ja kui ta tuli tagasi, siis me tegelikult postitasime hoiatuse. Aga toona seda ei usutud. Nii et ma arvan, et meie hääl täna on tunduvalt usutavam, kui see kunagi oli. Ja ega see vastane on ju ka täpselt samasugune. Et siin enne lõunases paneelis te ju kuulsite Venemaa kohta, et missugune vastane ta on. Ja mina ütleks nii, et see ei ole ju ootamatu, eks ole. Kui te vaatate selle sõdimisviisi peale täna, siis täpselt samasugust sõdimisviisi me nägime kunagi Tsetseenias, täpselt samasugust sõdimisviisi me nägime Süürias ja seda nad teevad täna ka Ukrainas. Ei mingit Genfi konventsiooni, ei mingeid tagasihoidmist, pommitatakse tsiviilinfrastruktuuri ja tapetakse naisi ja lapsi. Ja see ei muutu, see jääb samaks ja me oleme sellest olnud kogu aeg teadlikud. Seega ma arvan, et meie suhtumine ja arusaam vastasest on olnud ikkagi üsna õige. Täna on meil rohkem võimalusi, jah, see on keeruline, sest turul on palju võistlejaid, aga me peame need võimalused kasutama maksimaalselt ära. Aitäh, härra kolonel. Teie juhtida on konkreetne üksus, mida ei mina ega ei ole elu sees kunagi teinud, et selle tõttu
puudub selline vahetu kogemus, aga ma küsiksin teie käest, et kui te nüüd vaatate nagu seda, mida te näete Ukraina sõjas toimuvat ja tõenäoliselt olete ka natukene kursis, kuidas Ukraina üksuseid lahingväljal juhtida üritatakse. Kas te olete enda jaoks teinud mingisuguseid nagu selliseid uusi järeldusi või leidnud midagi sellist, mis vajaks nagu ka Eesti kaitseväes nagu kuidagimoodi teistmoodi rakendamist või? Ja tänan selle küsimuse ja selle nurga eest, kui siin on nagu pigem räägitud, et mida me nagu oleme õppinud ja mida muuta ja nii edasi, ma korraks läheks sinna, et rõhutada, mida me oleme tegelikult hästi teinud ja mida säilitada. Siis kui me vaatame, kuidas see sõda seal on praegu käinud, ongi nii. Kui alguses ma saan aru, et venelased üritasid teha niisugust äkkrünnakut, äkksõda kiiresti ära võtta täppisrelvadega, siis see kukkus kokku, seda nad tegelikult ei osanud teha, ei saanud hakkama. Ja nüüd ongi ta muutunud selliseks massisõjaks ja kahurilihana lihtsalt inimeste lükkamiseks. Ja see nõuab palju inimesi. Ja neil on seda inimressurssi. Täna erinevate arvutuste kohaselt on need siis 700 000 pluss või vähem, aga need on sadades tuhandetes, keda sealt poolt jõutakse lükata rindele. Seda ei suudaks vastu võtta ükski väike armee. Ja mida Eesti on teinud hästi minu arust ja mis kindlasti väärib säilitamist, on ajateenistusel põhinev reservarmee. Meil on ka reservi vaja. Sest et nagu näha, see sõda võib pikalt minna ja inimesi hakkab kuluma. Ja see üks õppetund meeldib meile või ei meeldi, on see, et inimesi hakkab surma saama ja need vajavad vahetusi. Ja meil on hea, me oleme oma taasiseseisvumise jooksul üle 30 aasta jooksul õpetanud seda reservi välja. Meil on circa 100 000, ütleme sellise numbri seal reservis. Meil on sõjastruktuuris 43 000 inimest. Ja see annab meile selle enesekindluse. Me oleme teinud õiget asja, meil on üksused olemas, meil on relvastus olemas ja meil on võimalik võita, nagu Kaitseväe juhataja ütles. Meil võimed on tehtud. Nüüd, mis on minu arust olulisena juurde toodud ja tulnud vähemalt enda näitel ja ma arvan, see räägib ka teiste eest. Me rääkisime siin eelmises või hommikuses paneelis õppusest Decisive Lancer, kus omavahel koos tegutsesid kõik erinevad riigi tasandid ja organisatsioonid ja mitte ainult riigi, vaid ka kohalike omavalitsused. See ei ole, et seda sõda võita, ei ole ainult Kaitseväe pingutus, see on kogu riigi ja rahva pingutus. Ja seda on nagu hea, et me oleme sinna ka läinud, et kaasanud järjest rohkem ja inimeste teadlikkus tänu sellele Ukraina sõjale on tõusnud. Et see ei ole niimoodi, et saadame Kaitseväe sinna, küll nad selle asja ära lahendavad, vaid et hakkavad pihta saama meie koolid, hakkavad pihta saama haiglad, Ukraina näitel kõik faktid. Et me peame selleks valmis olema. Aga siit võiks anda kiire nagu sellise jätkuküsimusi teile, et kas teie hinnangul nagu Eesti riigis nagu tegeletakse nagu sellise psühholoogilise kaitsega, kui seda võib vist niimoodi nimetada, et kas seda ehitatakse üles piisavalt või kuidas teile mulje on jäänud, ega ma ei arvagi, et kõike detailselt peab teadma nägema. No see on laiapindse riigikaitse üks oluline komponent, see psühholoogiline kaitse ja strateegiline kommunikatsioon, oma narratiivi hoidmine. Aga siin on nagu, seda ei ole võimalik ehitada ju üles ainult jutu peale. Tähtis on see, kuidas inimesed ise selles riigis tunnevad ja kas riik, kas nad tunnevad ennast riigi osana ja kas riik neid toetab. Kui see on nagu olemas, siis on nagu lihtne, siis sul ei ole vaja nagu väga palju pingutada, et kõik teadvustaksid, et Eesti riik on meie enda kodu, meie enda sünnimaa, meie pered elavad siin, seda on vaja kaitsta, seda on vaja hoida. Ja selles osas mulle tundub, et Eesti riik on kindlasti väga heas kohas. Me oleme rääkinud siin enne lõunal korra räägiti ja president eriti rõhutas meie põhiseadusest. Meie põhiseadus annab meile nagu üle circa 30 erinevat vabadust
ja õigust. Ja meil on nagu võimalik oma riigis elada ja toimetada nii, nagu me ise paremaks tahame. Demokraatia töötab, enamus kehtestab neid regulatsioone ja see annab meile selle tunde või võiks anda meile selle tunde, et see on meie riik ikkagi ja meie jaoks me seda kaitseme. See on, ma arvan, väga-väga hea ja ilus vastus ja tegelikult see saal on täis inimesi, kes tegelikult peaksid kõige paremal juhul olema suutelised seda edasi kommunikeerima. Nii et ma loodan, et see on nagu üks eesmärk, mida need riigikaitsekursused taotlevad, et see ka saavutatakse. Aga ma küsiks nüüd härra kaitsejuhataja teie käest, et kui te nüüd võib-olla kindlasti huvitab meie inimesi ka, et kuidas te hindate seda, et kuidas Vene armee on muutunud nüüd nagu selle Venemaa siis kaitsejõud või Vene armee on muutunud selle 3 aasta jooksul, et mis on nagu need kõige olulisemad momendid, mida me peaksime arvestama edaspidi? Täna Vene armee, kes sõdib Ukrainas, on ju oluliselt edukam taktikalisel tasemel kui kindlasti, kui ta oli isegi sõja alguses. Vaatamata tohutule ohvrite hulgale, siis nemad on hetkel ikkagi haaranud initsiatiivi ja nad on koondanud vähemalt 3 korda rohkem sõjaväelast sinna, kui oli Ukraina agressiooni alguses. Aga tänane seis on ju see, et need samad rühmaülemad, kompaniülemad, kes nendest lahingutes ellu jäävad, on ju tulevikus pataljonide, brigaadide, diviiside ülemad. Ja see on kogemus, mis on hindamata väärtusega järgmises sõjas konfliktis, millele meil kellegil NATOs midagi vastu panna tegelikult ei ole. Ja see on see muret tekitav asi. Venelased õpivad kogu aeg, nad on muutunud efektiivsemaks, nad ei hooli endiselt kaotustest, kui nad suudavad juba väiksemate kaotustega saavutada suuremat edu, kui nad seda sõja alguses said. Nad on õppinud oma tappisahelat tegema väga kiireks täna tuvastamisest kuni selle sihtmärgi hävitamiseni suudavad nad teha seda mõne minutiga, mis on tegelikult märkimisväärne ja selles osas nemad sõjapidamises, kogu selles brutaalsuses lähevad eest ära. Nemad ei räägi psühholoogilise kaitsevajadusest, sellepärast, et neid see väga ei huvita. Kõik on ju ainult füüsiline tegevus ja põhineb ainult sul võimekusel teisi inimesi sõna otseses mõttes ära tappa. Ja seda nad harjutavad praegu täie rauaga ja kõlab küll halvasti ja kurjalt, aga sõjas on see ikkagi eelis. Aga kui me vaatame selle armee nagu tehnoloogilist ja sellist võimekuse poolt, siis kas me näeme siin midagi, mis võiks nagu rääkida, et tulevikus me näeme ka Vene armeed nagu sellise uuesti niisuguse massiarmee kontseptsioonist nagu loobumus minemas nagu sellise, ma ei oska öelda siis, kõrgtehnoloogilisema armee suunas. Praegu vaates kõiki neid sündmusi Ukrainas ja hinnates Vene armee olukorda, siis võib täiesti kindlalt väita, et lähima 10 aasta jooksul Venemaa sõjaline jõud tugineb endiselt massil, mida on siis toetatud teatud mõttes tehnoloogiliste edasiarendustega. Et täna toimub täpselt sama asi, droonid ja muud sellised, mis tegelikult on olnud lahinguväljal juba ikka aastakümneid kasutusel on muutunud väga massiliseks kasutamiseks, aga Venemaa tugineb lähiaastatel kohe kindlasti endiselt massile, sest ta on õppinud, et selle massiga ta saavutabki edu ja veel kord, kuna tema ei hooli kaotustest, siis see on tema jaoks täiesti piisav. Relvasüsteemid, mis tal on olnud olemas külmasõja aegadest, on olnud kogu aeg efektiivsed, nad on suht odavad toota, neid on lihtne välja vahetada, ei vaja väga suurt hooldus- ja remondibaasi võrreldes kõrgtehnoloogiliste relvasüsteemidega, mida pigem NATO eelistab. Ja seega ma ei usu, et seal tehnoloogiliselt väga suurt üleminekut on sellest, mis me täna näinud oleme. Aga tegelikult ei ole ka vaja lähikümnendi jooksul midagi väga kardinaalset tehnoloogilist venelast välja mõelda. Pigem on meie küsimus see, et kuna meie massiga vastu ei saa, siis mis on meie need tehnilised innovatsioonid, mis annavad meie väikearvulisele armeele eelise massarmee vastu, see on pigem see võtme küsimus. See on tõepoolest üks väga keeruline küsimus, sellest on lihtne rääkida, aga seda planeerida ja ellu viia on erakordselt raske, eriti kui sul on tegemist reservarmeega. Ja selle tõttu praegusel hetkel võib-olla viimane küsimus, et kas te näete selles mõttes vajalikuks või peate vajalikuks ka näiteks professionaalse armee osakaalu suurendamist nagu reservarmeega nii-öelda kogu selle hulgaga võrreldes? Meie kontseptsioon on ikkagi rahvaskaitsev riiki ja see ongi läbi reservarmee mudeli kõige mõistlikum ja tegelikult tegevväelaste arvu me loomulikult näeksime vajadust suurendada, aga me täna tegelikult teame, et neid inimesi ei ole mitte kusagilt võtta
ja väga lihtsal põhjusel meie demograafiline seis ja tulevikuperspektiivid näitavad, et see läheb aina keerulisemaks, et inimesi juurde värvata ja me ikkagi konkureerime teatud mõttes sarnaste võimetega inimeste peale ju peaaegu kõikides nii-öelda jõuametkondades. Seega jah, ma võiks tahta, et me suurendama tegevväelaste osakaalu, arvestades teatud relvasüsteemide juurde tulekut, aga ma pean jääma realistiks ja ütlema, et ma arvan, et see ei ole tegelikult demograafilise olukorra pärast tehtav. Härra Kolonel soovis siin täiendada. Ja ma tahan nii palju kommenteerida, tulles ise suhteliselt tehnilisest väeosast õhutõrjest, siis ma julgen kindlalt väita, et meil ei ole vaja tegevväelasi selleks, et opereerida keerukaid kõrgelt arenenud relvasüsteeme. Reservväelased saavad suurepäraselt hakkama moodsate radarite, tulejuhtimiskeskuste opereerimisega ja käigus hoidmisega ka lahinguvalves. Et selles suhtes, kui me lahendame probleemi, et meil on nagu kõrgtehnoloogiline tehnika, siis selle kasutamiseks reservvägi sobib hästi. Küsimus on võib-olla selle hooldamises ja elus hoidmises, et sinna on kindlasti vaja tehnikuid ja insenere, aga see siis on teine probleem. Arusaadav ja see eeldab ka siis väga kindla vahemiku tagant korduvaid kordusõppuseid või täiendõppuseid. Ja selles osas on meil nagu minu arust veel väga hästi. Et kui me vaatame oma reservõppe kogunemiste dünaamikat, eelmine aasta tänu muidugi ussisõdalaste operatsioonile oli meil 10 000 reservväelast järsku rohkem, aga üldiselt see keskmine on ju selline, et me põhimõtteliselt 1/3 reservväge iga-aastaselt värskendame. Kui ma räägin oma brigaadi kontekstis, siis meil nagu 1/3 brigaadi on iga aasta kutsutud jälle värskendusõppustele. Ja see tagab selle, et reservväelased on värsked ja lisaks meiega väljaõppe kiirus on hea. Me värskendame kõiki oma manööverüksuseid uute sõduritega iga 3 ja lahingutoetusüksuseid iga 6 aasta tagant. Nii et selles suhtes meil on praegu väljaõppe poole pealt nii ajateenistuse baasilt uute üksuste tootmine kui ka reservüksuste värskena hoidmisena. Minu arust on meil nagu tendents väga hea. Selge. Härra kindral Väli soovis täiendada. Ja, et ma tuleks korra selle tehnoloogia küsimuse juurde tagasi. Et ma arvan, et üks paradigma, mis on läänes täna probleem, mitte Venemaal, aga just nimelt läänes on see, et me läheneme asjale, ütleme, vormelist ja nüüd ma laenan lugupeetud riigikontrolöri sõnakasutust, eks ole, et me vaatame sõjapidamisele kõrgtehnoloogia versus tati ja teibi lahendused. Et me peame selle paradigma ära muutma ja kui me räägime sõdimisest, siis see vormel peab olema kõrgtehnoloogia ja tati ja teibi lahendused, sest mõlemad töötavad, kui me vaatame. Ja Ukraina näitel siin, kui rääkida juhtimissüsteemidest, siis seal kasutatakse väga edukalt AI-d, mis teeb juhtimistsükli ja otsustustsükli palju lühemaks ja aitab töödelda kogu seda tohutut andmemassi, mida kõik need taevas hõljuvad sensorid sulle saadavad. Aga teistpidi, kui me vaatame näiteks, kuidas soomustehnikat hävitatakse ja kui meil on valida, kas meil on Javelin rakett, mis ei ole üldse odav, mis maksab päris palju ja see peab olema line of sight. Ja selle asemel kasutada näiteks ühte väga lihtsat FV-drooni, pannes sinna külge kumulatiivse laengu, mis on palju-palju odavam ja saab tabada soomussihtmärki palju kaugemal, siis loomulikult tuleb seda tati ja teibi lahendust kasutada. Ja sama ka siin, kui me vaatame, mis me Eestis teeme, et kindlasti on Kaitsevägi teinud väga tõsise kvalitatiivse hüppe tänu nendele uutele relvasüsteemidele, aga meil on veel väga palju valdkondi, kust me saaksime väga lihtsate, väga odavate lahendustega lahendada mingisuguseid probleeme, mis ehk muidu nõuaksid väga palju raha. Nii et mõlemad, kõik, mis on vaja sõja võitmiseks, tuleb kasutusse võtta. Siin ongi võib-olla küsimus, mille ma esitaks härra Kaitseväe juhatajale, et kuidas oleks võimalik seda võimalikku innovatsiooni Eestis rakendada just niimoodi, et tegelikult ka Kaitseväe võimekus paraneks. Et kas see on
noh, neid näiteid kindlasti on olemas, aga midagi kindlasti on selles valdkonnas võimalik nagu rohkem teha, et võib-olla selle keskkonna loomise eest, et kas see peaks olema nagu Kaitseväe ülesanne või peaks olema kuidagi Kaitseväe kõrvalstruktuuride hool ja ettevalmistus. See mõnes mõttes on see palju lihtsam, kui esmapilgul tundub, et me oleme ikkagi täna jõudnud sinna olukorda, kus Kaitsevägi peab ütlema välja need efektid või tulemused, mis on vaja lahinguruumis saavutada. Ja ma väidan, et Eestis on seda kompetentsi küll, kes võib tulla ja pakkuda välja need lahendused, mille peale meie esimespilgul isegi ei tule. Et siin toodi välja näiteks Javelin. Javelinil ikkagi asendust ei ole, sest tema on lähivõitluse väga efektiivne tankide relv, millel on oma roll ja millele siis toetuseks on erinevad droonid, mis tapavad tanki ära veel kaugemalt. Aga innovatsiooni mõttes ongi vaja astuda võib-olla korra sellest sisse kujunenud mudelist välja, millega mina ka olen väga harjunud, sest teatud asjad me oleme ju õppinud selgeks ja teame, et toimivad, aga meil oleks vaja, et keegi tuleb ja ütleb väljaspoolt, et näete, nüüd uus või tuleviku lahendus on siin, oluliselt odavam, efektiivsem ja võib-olla palju lihtsam, kui me arvame. Sest kaitse eelarvete teemale korra lähen ka üle, et meil on tegelikult me räägime, et raha on puudu, loodame, et kõik NATO liikmesriigid tõstavad oma kaitsekulud hästi kõrgele, aga kui seda tegelikult tehakse, siis on see raha vaja ju ära kulutada ja praegu oht on, et ostatakse kalleid, aga väga efektiivseid asju, et see raha ära kulutades keegi teine ei tule välja odavate ja toimivate lahendustega. Aga mina väidan, et Eestis on seda teavet, innovatsiooni väljaspool kaitseväge lisaks ka on piisavalt palju. Pigem on see, kas nad pääsevad õiges kohas oma ideedega lagedale ja kas lõpuks leitakse ka toimivad lahendused, kuidas ideedest jõuda toimiva lõpptulemuseni. Et mina julgustan inimesi selgelt tulema esile ütlema, et meil on siuke idee ja meie oleme valmis kõiki neid asju ka reaalselt testima ja kui ta lõpuks ongi kõik ületada tulemus, siis võtame ka kasutusele. Ja siit võib-olla võiks ka küsida siis härra Kaitseväe käest edasi, et mis on nagu see panus, mida te peate kriitiliselt oluliseks Eesti kaitsetööstuselt tulevikus Eesti Kaitseväe võitlusvõime tagamiseks? No ei ole eriline saladus, et siin kevadest saati on käinud üks suur näiline võitlus sõjalise ja poliitilise juhtkonna vahel, kus me siis eesmärk on ostamale laskemoona ja relvasüsteem, millega me suudame võimalikult täpselt ja hästi kaugele lasta, et vastase sihtmärk hävitada. Selle lihtsalt põhjuselt meil Eesti territooriumi ära anda ei saa, seega me peame distantsid suutma vastast hävitada. Ja nüüd kõik, kes selle teemaga seoses suudavad tulla esile ja öelda, et meil on oluliselt efektiivsemaid ja odavamaid lahendusi, kui täna turul olevad väga kallid asjad, siis tere tulemast. See oli väga konkreetne vastus, et loodame, et mitte ainult siin saalis, vaid et on sellised inimesi ja selliseid seltskondi, kes nagu suudavad sellel suunal siis töötada. Aga võib-olla läheks praegu edasi nagu selle Venemaa poole ka natuke hindamisega ja küsiks härra Väli teie käest, et te olete töötanud NATO-s väga, väga kõrgetel sõjalise planeerimisega seotud kohtadel. Kaasa arvatud te olete üks väheseid eestlasi, kellel on ka lähedane kokkupuude tuumarelva kasutamise planeerimisega. Et kuidas teie hindate seda Venemaa retoorikat, mida nüüd siin nagu tõusvas ja langevas intensiivsuses Venemaa juhid on siis kasutanud ja millega sisuliselt võib kokku võtta nagu lühidalt, et tegeletakse tuumarelvaga ähvardamisega. Siis, et kuidas seda hinnata ja kuidas seda nende kavatsust hinnata ja mis on nagu teie arvamus nagu selles osas? Jah, no nii see on, et kui nüüd mida korraks tagasi ohvitseri olemuse juurde, siis sakslastel on selline hea ütlemine, et ohvitseri ootus või inimeste ootus ohvitserile on see, et ta peab olema nagu eierliegende Wollmilchsau. Ehk kui see ära tõlkida, siis see peaks olema siis munev villakattega piimalüpsi siga. Et ta peab suutma kõike. Ja mul on olnud pigem õnn teha kõike, eks ole, alates sõnniku laotamisest kuni tuumasõja planeerimiseni. Aga konkreetselt siis Venemaa sellisest tuumaähvardusest rääkides, siis seda on vaja nagu vaadata väga mitmest vaatenurgast. Et esiteks on väga suur vahe tuumaheidutuse ja tavalise heidutuse vahel. Sest heidutus toimub
tavaliselt või me loodame, et see toimub inimese peas, õigemini siis meie vastase peas, et see sõnum jõuab kohale, mis omakorda siis eeldab, et see vastane on mingil kombel mõistlik. Ja see heidutussõnum peab olema niivõrd konkreetne ja tehtud siis just nimelt selle audientsi tarbeks. Tuumaheidutusega on teistmoodi. Ja tuumaheidutuse eripära ongi see, et sinna jäetakse meelega selline hall ala sisse. Sa ei saa tuumaheidutusest tõmmata selliseid punaseid jooni, sest et vaadake, vahest juhtub nii, et vastane ületabki selle punase joone ja mida sa siis vaene mees teed? Et see on suur probleem, et kõik te mäletate näiteks Obama tõmmatud punaseid jooni ja mis siis juhtus ja mis ei juhtunud. Venemaa kasutab tuumanuia, ma ütleks nii, et usutavuse kontekstis liiga sageli. Ja see paistab läbi, et see ei ole nagu väga tõsiselt võetav. Sest kui te nüüd kerite seda linti tagasi nende tuumasõnumite osas, millega ju alustas tegelikult Medvedjev ja Putin siis jätkas, eks ole, siis need on sellised üsnagi minu jaoks tühikargajalikud. Ja tegelikult Ukraina oli see, kes lasi kõik need Venemaa punased jooned, ütleme kuskilt veega alla. Sellepärast, et mis Ukraina tegi? Tegi seda, mida sajandite jooksul ei olnud tehtud. Ehk siis vastase sõdur astus Püha Venemaa pinnale ja valutas sealt päris suure tüki. Ja mis siis juhtus? Aga tegelikult mitte midagi erilist. On ju nii? Nii et rääkida mingitest punastest joontest Venemaa puhul ja tuumaküsimustes see lihtsalt ei ole enam usutav. Ja tõepoolest läänes pannakse neid sõnumeid tähele. Ilmselt mõnedes riikides ollakse rohkem ärritunud kui teistes, aga vaadates seda tuuma nii-öelda üldist poliitikat ja sõnumite saatmist, siis minu jaoks selline, ütleme, eskalatsiooni taotlus praegu Putin ja tema administratsiooni poolt on väga-väga kunstlik ja see lihtsalt paistab läbi. Ühesõnaga, me võime öelda seda, et tegemist on kommunikatsioonisõjaga, kus Venemaa on asunud kasutama oma viimast seda päris toimivat globaalsel tasandi heidutust, mis peaks heidutama Ameerika Ühendriike. Ja seda siis nüüd on hakatud viimasel ajal nagu tõlgendama ka siis selliselt, et tegemist on siis nagu mingi Venemaa administratsiooni teatav meeleheite näide, et noh. Ja, see on nii-öelda see kõige kangem trumpkaart, eks ole. Aga kui see on pandud, mis sa siis edasi teed? Aga kuidas sa hindad, kas ütleme eriti Ameerika Ühendriigid, kes tegelikult kontrollivad NATO tuumaheidutust? Kas Ameerika Ühendriikide nii-öelda vastutegevus on selles mõttes nagu piisav, adekvaatne või on siin ka midagi, mis võib-olla natukene liigselt ärgitada Venemaad selle teemaga jätkama? Ma arvan seda, et kui te nüüd jällegi vaatate neid sõnumeid, mis on siis lääneriikide poolt Venemaa suunas tagasi tulnud, siis alati on tulnud nii-öelda NATO kui organisatsiooni poolt midagi, mis siis tavaliselt väljendub läbi peasekretäri suu. Teine asi, ka NATO on võtnud ette teatavaid samme, et tuumaküsimust palju tõsisemini võtta. Ja üks näide, mida te saate ise järgi vaadata, kui soovite, kui te vaatate nüüd viimase tippkohtumise deklaratsiooni tuumarelva käsitlevat osa, siis see on märkimisväärselt pikem, kui oli eelmise tippkohtumise deklaratsiooni tuuma osa. Ja enne seda see oli üldse siuke copy-paste, mitte midagi ütlev. Nii et reaktsioonid on olnud. Nüüd tuumariikide enda poolt minu arvates neid reaktsioone väga selliseid tõsiseid ei ole olnud. Ja ilmselt ikkagi see põhjus on seal, või kahtepidi, et ühtepidi ei soovita sellist nii-öelda sõnumite eskaleerimist, aga teistpidi ilmselt saadakse ka ikkagi aru, et seda sõnumit ei tasu väga tõsiselt võtta. Nii et me võime öelda, et vaatamata siis Venemaa niisugusele informatsioonilisele survele ja mõjutustegevusele siiski ei ole ta nagu nähtavalt oma eesmärke saavutanud. Ütleme nii, et maksimumi kindlasti mitte, kuigi eks ole, kui te vaatate nüüd lääne sellist suhtumist erinevatesse relvasüsteemide vabaks andmisesse või ka näiteks sellesse, et Põhja-Korea on meil ju 3. osapoolena selles sõjas täna.
siis minu jaoks on see olnud pehme võitu. Et see reaktsioon võiks ja peaks olema tunduvalt tugevam. Ja selles mõttes võib muidugi pidada diskussiooni, et globaalses plaanis nagu võib selgelt märgata, et Ameerika Ühendriikide heidutus viimased 10 aastat on nõrgenenud. Me ei saa selles nagu väga nagu kahelda. Ja võib-olla president Trump on tõesti nagu selle nii-öelda iseloomuga inimene, kes suudab seda heidutust nagu oluliselt uuesti taastada või tugevdada. Aga see on tulevik, me näeme, kas see toimub või ei toimu. Aga NATO kui tervikuna ei ole vist ilmselt oma heidutuses siiski ei ole nagu kaotanud. Ei, NATO kindlasti mitte. Et tulles korraks veel Ameerika uue administratsiooni juurde tagasi, siis siin on meil olemas selle nii-öelda tugevdamiseks teatud abimehed olemas. Sest kui mina loen Trumpi sõnumeid ja ma mäletan Trumpi hästi tema eelmisest ametiajast ja mäletan, mis siis Brüsselis toimus, siis minu tõlgendus temast on, ja see võib-olla on natukene lihtsustatud, aga siiski on selline, et Make America Great Again, eks ole, see on see loosung, see on see lipulause, millega minnakse. Ja nüüd vaadates Trumpi, ma ütleks nii, et Ameerikal on ainult üks šanss olla great again. See juhtub juhul, kui Trump is great. Ja kui Trump ei ole great, siis on jama majas. Ja nagu ikka suurte egodega inimeste puhul, kui see ego saab pihta, siis võivad juhtuda igasugused erinevad asjad. Ja positiivne uudis on selles, et kui te nüüd vaatate, mida Lavrov ütles Trumpi kohta, eks ole, et mis sa poiss siin hüppad natukene, või siis Patrushev, eks ole, kes ütles, et ära seal väga lobis, et üldse paneme su ühte väiksesse kasti, eks ole. Siis ma arvan, et nad on õigel teel, et see ego saab varsti pihta ja siis me vaatame, mis juhtuma hakkab. Okei, ennustamisega me siit kaugemale ei lähe ja nüüd me oleme NATO teemade käsitlusel jõudnud sinnamaale, et me peaksime hakkama ka nüüd uurima natuke oma kaitseväe esindajate käest, et härra kaitseväe juhataja, kuidas teie hindate olukorda Läänemeres, et peale Rootsi ja Soome liitumist NATOga ja kuidas te kujutate ette nagu tulevikus kaitsekoostööd selle kahe riigiga, kelle poliitiline ja nagu staatus on täielikult muutunud, geopoliitiline staatus? Vastupidiselt Venemaa nii-öelda ultimaatumitel, mis eelnes Ukraina sõjale, et NATO peab tõmbama tagasi oma algsetesse piiridesse, on vahepeal nad saavutanud hoopis parema eduloo, ehk siis liitunud meiega Soome ja Rootsi NATO ühtsesse kaitseallianssi, mis on meie jaoks väga oluline areng. Sellepärast, et nüüd me oleme sõna otseses mõttes nii põhjas kui lõunas ka formaalselt liitlastega tugevdatud ja kogu meie nii-öelda Läänemeri on sisuliselt kontrollitav NATO liikmesriikide poolt, mis on oluline areng ja Venemaa seisukohast väga halb areng. Just see, mida nad üritasid ära hoida, on tõeks. Sõjalise koostöö mõttes on kogu aeg olnud Eesti, Soome, Rootsi vahel koostöö väga hea. Mina olen ka lõpetanud ju Soomes nii reservõlast kooli kui ka nende kadetikooli ja väga paljud tänased ohvitserid on õppinud nii Soomes kui Rootsis. Seega sõjaline koostöö on olnud meil kogu aeg hea. Nüüd me oleme saanud selle viiega formaalselt sellel tasemele, kus meil ei ole sõjalise koostöö mõttes enam piiranguid. Me saame avatud tekstiga oma vahel rääkida päris asjadest ja ka sellest, kuidas me siis selle potentsiaalse agressiooni teostamataks muudame kõikides domeenis, nii maal, merel, õhus, küberis ja vajaduse siis ka nii-öelda kosmosedomeenis. Aga mina arvan ikkagi, et täna see tõstab meie julgeolekut ja me peame julgemalt rääkimagi, et mis need tagajärjed on või mis need strateegilised dilemmad tekivad juhul, kui Venemaa otsustab ikkagi testida NATO ühtsust. Täna ta seda juba testib, on teinud seda suhteliselt edukalt tegelikult ka Läänemerel ja natuke kaugemal, tehes teatud trikke, millest on ka aastaid räägitud, et need mingil hetkel hakkavad toimuma ja teeb seda täpselt sellisel viisil, mis kinnitab aru saama, et täna sõja ja rahu vahel ei ole enam selgelt piiri, vaid on vahepeal selline hägune ala. Ja see viib mu tagasi nüüd just eelmise teema juurde, mis on heidutus. Ehk siis ma olen juba aastaid tagasi iseendalt küsinud, et kas see harjumuspärane heidutusmudel tänases maailmas enam toimiv ja on relevantne või on ta ikkagi oma aja ära elanud, tuleb hakata vaatama, et äkki peab heidutuse mõttes hoopis teistmoodi lähenema, kui me seni oleme arvanud, sest üsna
kindlalt võib väita, et Venemaa ei ole heitnud suurelt millestki. Ei olnud ta heitunud otsustas agressiooni eskaleerida Ukraina vastu, ei ole ta heitunud ka NATO nii-öelda laienemisest, kuna maismaa üksused tõmmati kohe piiridest ära, tõmmati Ukrainasse appi ja nüüd ta mere peale ja mujal oma nimelt hübriidtegevustega tunnetab ennast ikka täitsa vabalt, teab, et väga midagi ta vastu teha ei saa. Ja seetõttu on see ikkagi kompleksne lähenemine, et kuidas ikkagi kriisi algfaasis või nii-öelda hägusel hallil alal, mida me võime veel nimetada rahuajaks, kuidas ikkagi see heidutus toimima saada. Sest täna ikkagi mulle tundub, et venelaste sõjalise doktriini väga oluline element, ehk strateegiline heidutus on oluliselt efektiivsem meie suunale, kui meie efektiivsus on tema suunal, kui me räägime heidutust. Härra Kolonel. Ja see heidutuse teema võib suhteliselt hästi käima tõmmata, ma ise sellesse tegelikult ei usu üldse. Ja seda on ka mõõta võimatu, mis seal venelase peas toimub või seal Kremlis istuva inimese peas. Kas see mõjub, mis me teeme ja kuidas ta mõjub, on ta siis eskaleeruv või deeskaleeruv. Kui me räägime nagu sellest, et meil on nagu nüüd liitlasi palju ja liitlased on ka Eestis, et kas see on siis deterrence või on siis ta assurance, ehk siis kas ta heidututab. Pigem on see nagu assurance, et see on nagu meie enda kindlustundele ka kinnituse saamine, et me ei ole üksi. Ja selles suhtes on see oluline, et me juba teame, vabadussõjas olid meil liitlased abis ja ka praeguste plaanide juures me ikkagi näeme ette, et teatud hetkel ja võimalikult kiiresti tulevad liitlased meile appi. Ja me saame sellest kindlalt olla ja see suurendab ka meie võitlustahet ja kaitsetahet. Nüüd, ja see on olemas ja selles suhtes ega tegelikult, kuigi me ei tea, mida teisel pool idapiiri mõeldakse, aga me teame, mida nad jälgivad ja me teame selgelt, nad jälgivad neid liitlasi, kes meil siin kohapeal on ja see mõjutab ka nende teatud tegevusi. Ja seda kasutatakse ka meie endade poolt, et ameeriklaste panus meisse, meie julgeolekusse siin regiooni on olnud nagu selles suhtes väga konkreetne ja selgelt nähtav. Vahet ei ole, kes on seal poliitilise tüüri juures. Aga kui me räägime sellest, et 2014 eskaleerus Ukrainas, siis oli paari päevaga oli ameeriklaste langevarjurite kompanii Tapal jalad maas ja sõnum oli nagu kohal, et nad on meiega. Ja see siis hakkas arenema edasisest suurendatud lahingugrupini välja ja täna on meil ka ameeriklastest liitlased lõunas teise brigaadi juures. Ja kui me vaatame seda regiooni julgeolekuks, kes meil siin on meil prantslased kohal, ameeriklased kohal, britid kohal, kõik 3 tuumariiki. Nii et see annab kindlasti väga hea kindlustunde meile ja peaks andma sõnumi ka Venemaale, aga me ei tea täpselt, kuidas nad seda sõnumit loevad. Siit võibolla niisugune, kuna te juba ise puudutasite seda teemat, siis selline lühike täiendküsimus teile, et kuna teises jalaväebrigaadis ei ole varasemalt nagu suuremaid liitlaste üksuseid inglise keeles hostitud või ei ole seal viibinud, et kuidas teie hinnangul Lõuna-Eestis nagu see on muutnud inimeste kohapealset suhtumist või olukorda või on seal mingi mõju või kuidas me tajume seda, et Ameerika Ühendriikide sõjaväelased on nüüd olnud pikemat aega teise jalaväebrigaadi juures? Ja liitlased jõudsid Lõuna-Eestisse 22. aasta kevadel. Esimesed 2 rotatsiooni olid britid ja nüüd sealtmaalt edasi on siis ameeriklased olnud. Inimesi on erinevaid. Aga kui ma üldistan, siis reeglina võetakse vastu ikkagi positiivselt. See on nagu konkreetne seesama assurance ehk siis kindlustunne. Nad teavad, et Eesti ei ole üksi ja on ka teised riigid kohal. Ja see tegelikult üks on sõnum, teine on see ka majanduslik pool. Et tegelikult uuringud on näidanud, et kuhu iganes Kaitsevägi oma kohalolekut suurendab, seal suurenevad ka investeeringud ja tegelikult see majanduslik heaolu paraneb.
Mis ta meile nagu sõjaliselt juurde annab või teisele brigaadile, on kindlasti see oskus liitlasi integreerida oma igapäevasesse tegevusse, väljaõppesse ja ka sõjaaja plaanidesse. Et on, ja siis puht praktiliselt just see on, et ega nad arendavad ka meie ohvitsere ja meie staape sellega, kuidas nemad mõistavad teatud taktikalisi ülesandeid, kuidas nad lahendavad taktikalisi ülesandeid. Et see on nagu õppimiskogemus meile mõlemale. Ja me saame seda rahu ajal praegu harjutada selleks, et sõja ajal, kui meil on vaja nagu kiiresti teha, siis meil on plaanid olemas, me oleme harjutanud ja meil on kogemused, kuidas liitlasi kiiresti enda üksustesse integreerida. Ja üks väike vaheküsimus veel, et mida teine brigaad kõige rohkem vajab selleks, et need liitlased jääksid sinna? Ma ei räägi rahvusvahelisest olukorrast ja loodame, et see läheb ikka rahulikumaks, aga mida teil jääb puudu, et oma brigaadi arendada just seal kohapeal Lõuna-Eestis? See protsess on käimas praegu. Me räägime Nursipalu harjutusvälja laiendamisest, et meil oleks ruumi, kus harjutada, sest et ja see harjutusvälja, ma võin natukese käima minna siin ja natuke pikemalt võtta. Me kõik läheme käima millegi peale. et meie harjutusväljade vajadused on kasvanud natukese tagapool, kuidas meie kaitsevägi ise on nagu arenenud. Ja nüüd me oleme saavutanud selle, et terve teine brigaad 22. aastal hinnati lahinguvõimeliseks. Meil on kõik üksused relvastatud, välja õpetatud ja nüüd on meil ka liitlased juures. Aga harjutusväli on ikkagi see sama suur, kus me suudame teha nagu kompanii, ehk siis 100 inimest kaitses. Mis on hea, aga me tahame saada ju paremaks. Me tahame seda, et me suudaksime suuremate üksustega manööverdada, et ülemad oskaksid keerulisemates olukordades kiiremini otsustada. See on see, kust me tahame vastast võita juba madalamal taktikalisel tasandil. Täna seda meil ei ole selleks piisavalt võimalusi ja see on ka see, miks Vabariigi Valitsus on otsustanud harjutusvälja laiendada, et tagada kaitseväele paremad harjutamisvõimalused. See kõik on ju selleks tegelikult. Me tahame, et meie pojad tuleksid sõjast tagasi elusalt ja vastane läheks koju kottides. Nagu Ukrainas. Aga palun, härra Välisoovis täiendada. Ja, et ma tuleks korra tagasi selle heidutuse ja heidutuse usutavuse ja see, kuidas me seda ohtu tunnetame. Ja siin võib olla üks oluline asi, mida peaks ka tähele panema, on see, et me kipume siin oma enda naba vaatama. Aga kui te nüüd mõtlete ennast Putini saabastesse, siis mis strateegiline huvi võiks talle olla Eesti üksinda või Läti üksinda või Leedu üksinda? Minu jaoks mitte mingisugust, ei mingit loogikat milleks. Et kui me räägime strateegilisest huvist Venemaa poolt ja ohust selles kontekstis, siis huvi saab olla ainult terve regioon, kogu Baltikum tervikuna ja ka sellest jääb väheks. Ma arvan, et see peamine huvi ikkagi siin on see, et on vaja diskrediteerida NATO-t ja Euroopa praegust julgeolekuarhitektuuri. Ja võt seal on see ohukoht, see nõrk koht. Ja selles kontekstis meie olukord on äärmiselt lihtne. Me ei tohi lihtsalt olla selle keti kõige nõrgem lüli. Sest kui te nüüd vaatate regiooni Baltikumi, eks ole, absoluutselt nõus, Rootsi ja Soome liitumine NATO-ga muutis olukorda kapitaalselt ja kardinaalselt ja näiteks Kaliningrad muutus tugevusest Venemaa kontekstis hoopiski nõrkuseks. Sest kui tõesti asi läheb jamaks, siis ma ei hakkaks pommitama mitte Peterburgi, vaid esimene asi, mida tuleks teha, tuleks Kaliningrad ära võtta. Ja siis on pilt hoopis teistsugune. Nii et kui me räägime ohust, siis ma arvan, et alati on kasulik näha suurt pilti. Ja, selles mõttes ma olen nõus, et kui Poola riik ja Poola armee ja poliitikud suudavad vähegi jätta mulje, et probleemide korral nad kavatsevad kiiresti vallutada Kaliningradi, siis ma arvan, venelased pidades poolakaid selgelt nagu vaimselt ebatasakaalukateks inimesteks, et see võiks olla väga oluline heidutuse täiendus. Aga
no ütleme, see emotsionaalne viha Poola suhtes, mida me Venemaal näeme, on lihtsalt niivõrd massiivne, et olles jälginud siin mõned aastad nagu Vene blogosfääris ka toimuvad, kuigi see ka ei ole väga tervislik tegevus, uskugi. Et siis see on täiesti hämmastav, jah, kuidas ikkagi sellest oma ajaloost nagu Venemaa mitte kuidagi üle ei saa. Ja nad vist jäävadki põdema elu lõpuni seda, et poolakad on Moskva vallutanud, mis siis, et see oli 400 aastat tagasi. Aga nii ta on. Emotsioonid loevad väga palju. Aga ma nüüd, mis puudutab nagu seda Läänemere piirkonna koostööd, ma märkasin siin, härra Kaitseväe teile üks küsimus, et ma märkasin siin hiljuti, mõned nädalad tagasi sellist uudist, et Rootsi on, üldiselt ma näen, võtnud väga tõsiselt oma riigikaitset ümber korraldada. Nad tegid mõned reformid siin 2000. aastatel ja nad mingi osa pööravad tagasi. Ärme sellesse süvene võib-olla nii palju hetkel, see on kindlasti väga oluline, aga ma märkasin nagu seda, et Rootsi kaitseministeerium teatas, et nad peatavad meretuuleparkide arendused ja see oli nagu Rootsi valitsustega tühine otsus. Ja põhjus oli läbinähtava nagu selles uudises, et tegemist on probleemiga, mis on siis nagu vaja lahendada seoses Rootsi siis seireseadmete ja muude süsteemide tegevusega. Et Eestis nagu plaanitakse praegu suurejoonelisi meretuuleparke. Kas Kaitseväe poole pealt te näete nagu selles nagu võimalikke niisuguseid probleeme, millega tuleks kohe tegeleda ja arvestada? See oli väga õige tähelepanek, et plaanitakse, plaanidest ehitamisena on veel tükk jupp minna ja selle plaanimise käigus ongi meil ikka sõna sekka öelda. Ju keegi arvab või on kuidagi uudistest on mulje, et Kaitsevägi on kõikide need asjadega rahul ja kahel käel lehvitab kaasa, siis päris nii see ole. Et me oleme oma sisendi andnud, anname ka edaspidi, see eeldab väga täpselt tehnilisi mõõtmisi ja aru saama, et kus ja millised asjad meie eelhoiatussüsteemi negatiivselt ikkagi mõjutavad. Seega rootslaste samm, ma arvan, on pigem õige. Nemad tulid väga konkreetse lahendusega välja, aga veel kord, ma rõhutan, et me alles planeerime need asju ja nende planeerimiste käigus väga paljud asjad saavad ka paika. Ja ma ikkagi täna julgen väita, et nendesse kohtadesse, kus see mõjutab otsustavalt meie teadlikkust vastase tegevustest eri domeenides, siis sinna neid tuuleparke ikkagi ei tule. Selge. Nüüd on selline lugu, et me oleme siin tund aega jutustanud ja erinevatel teemadel ja oleks aeg hakata pöörduma saali poole, et kindlasti on inimesi, kes tahaksid kasutada võimalust küsida laval olijate käest ja ma näengi päris mitu kätt. Kuna mul on mingi prožektor näkku, siis ma hästi ei suuda fikseerida kõiki, aga ma näen, seal on üks härrasmees, vist on, ja vaata kohe sinu paremal käel. Nii, jah. Erohvitseride kogu juhatuse aseesimees, riigikaitseõpetaja. Teatavasti me ehitasime kaitsejõud üles Soome eeskujul. Kuna soomlased ütlesid, et naaber on meil üks ja nende kogemused kulusid meile ära. Esialgu kuulus ka kaitsejõudude koosseisu piirivalve, kuid nüüd kahjuks on ta politsei piirivalve ameti haldusalas ja ta on ainult piirivalvega tegeleb, mitte kaitsega. Soome piirivalvet on seatud eeskujuks Euroopa Liidus, kuna Soome piirivalve on ka üks kaitsejõudude osa. Ma tsiteeriks admiral Smolanderit, kes oli Soome piirivalve ülem kunagi, et Soome ei ole niivõrd rikas riik, et koolitada eraldi piirivalve ja kaitseväe ohvitsere. Kõik saavad kaitseväe ohvitseri hariduse ja juurde on võimalik õppida piiri- ja merevalve koolis ja et nad oleks võimelised roteeruma nii piirivalvesse kui piirivalvest kaitsejõududesse. Oskate te selle kohta midagi öelda? Küsimus teile selgelt. Minu arvates praegune mudel, mis on piirivalve ülesande arvestades natuke teistsugune, et ta ei ole nii-öelda rahuajal osa sõjast kaitsest, mulle tundub toimiv lahendus. Meil on vaja lihtsalt nüüd läbi mõelda ja töö selles osas käib mõnda aega, et kuidas see piirivalve hästi kiiresti ka piirikaitse funktsioone teadab nii kaua, kuni meie enda reservarmee ennast üles kerib. Sest veel kord, me lähtume täna NATO kaitsest, mis on suunatud vastase tõkestamisel, tähendab, et kohe piirist me hakkame riiki kaitsma.
ja me võtame selle kaitsefunktsiooni lihtsalt kriisi ajal aegsest üle. Et ma päris ei tahaks küll vaielda, aga ma ei ole kindel, kas soomlaste see päris süsteem nii on, et sõjaväe ja piirivalveohvitserid koos õpivad, sest tal on ikkagi see pigem kombineeritud. Aga hetkel ma ei näe vajadust teha sammu, kus piirivalve, mis igapäevaselt täidab pigem rohkem ikkagi politsei funktsioone, seda piirivalvates tuleks nii-öelda kaitseväe alla. Ma lihtsalt ei näe sellel igapäevateenistuse mõttes vajadust. No siinkohal võiks küsida, et kuidas on teie praegune nii-öelda kogemus või kuidas te olete rahul sellega, et need laevastikud nagu sellisel juhul said ühendatud, et see oli ka päris julge samm, mida ju teadupärast vist peaaegu 15 aastat käisid erineva intensiivsusega arutelud sel teemal. Kuidas te praegu tundub? Laevastike ühendamine jälle esmapilgul tundub, et üritame asju kokku pannes kokku hoida. Eks me oleme saanud väga palju väga väärtuslikke õppetunde ja võib-olla kõik asjad ikkagi päris nii ilusad välja ei kukkunud, nagu paberi peal algul välja paistis. Et ma ei hakka siin nagu selles mõttes kaugel minema, et saame ülesanded teha, teeme seda koos ja edukalt, aga see ei pruugi olla nüüd see edulugu, et nüüd see on see toimiv mudel, et teeme kõikide asjadega niimoodi. Aga samas see on täna toimiv süsteem ja me saame nende ühiste ülesannetega, mis koos laevastikuga üle tulid, ka meile saame edukalt hakkama. Mina väga kiidaksin Kaitseväe juhatajat, et ta juhib tähelepanu, et mingid asjad tulevad ka hiljem uuesti üle arutada. Aga proua, siin oli teil küsimus, palun. Kadri Paas, ajakirjanik Sakalast. Ma tahtsin küsida Washingtoni lepingu artiklite kohta. 3. on kõik selge. Iseseisva kaitsevõime ehitamine. Ja sellega Eestis ka tegeletakse aina intensiivsemalt. Aga see 5. artikkel, NATO riikide, peaasjalikult Euroopas asuvate NATO riikide territooriume on nii palju kordi rünnatud erineval moel, kuni laskemoona ladulao õhkamiseni koos inimesega. Ja midagi ei ole juhtunud. Et millal see 5. artikkel siis jõustub? Et ta ei jõustu ju automaatselt. Millal ta jõustub? Mis peaks juhtuma, et ta nagu rakenduks? Ma suunaks selle praegu Neemele, kes on NATO struktuurides nagu pikalt tööd. Ja ma saan alguse lahti teha, et kui te nüüd vaatate Washingtoni lepingut selles ajas, millal ta sõlmiti, siis ilmselgelt arusaam sõjast on täna natukene teistsugune, eks ole. Ja ma mäletan väga hästi neid vaidlusi, mis toimusid Brüsselis siis, kui küber läks nii-öelda mainstreami. Et mis see siis tähendab, eks ju, et kui on sinu vastu küberrünnak, et kas seda võib siis käsitleda act of aggression või millena seda siis käsitleda. Nii et see on tõsi, jah, et kui on erinevad hübriidtegevused, millest tõuseb tihti ka väga praktiline kahju ja tõesti on ka nii, et võib-olla mõni inimenegi saab surma. Et kas seda siis võtta sellise artikkel 5 kontekstis ründena või mitte. Ja seal on, ma möönan, on teatav hall ala. Kui me nüüd räägime puhtalt sõjalisest poolest, siis tegelikult tuleb minna artikkel 5 natukene allapoole ja vaadata neid ülejäänud NATO dokumentide hierarhia, MCs ja muid otsuseid, mis tegelikult viivad ikkagi sõja kontekstis ja sõjalise agressiooni kontekstis need tegevused NATOs konkreetsemaks, et kaitseplaanidest me oleme siin juba rääkinud ja ma arvan, et ajakirjandus on seda ka nagu väga põhjalikult kajastanud, et mis need on ja nendega nüüd uuemate versioonidega NATO liikmesriigid võtavad juba väga-väga konkreetseid kohustusi nendega, pluss loomulikult ka võime planeerimine, mis siin ka hiljaaegu meil ajakirjandusest läbi käis ja mida ka minu arust kaitseminister natukene puudutas. Nii et sõjalises kontekstis, klassikalise agressiooni kontekstis minu arvates siin on asi selge, siin ei ole midagi rääkida. Tõepoolest on teatud hallid alad, kui me räägime hübriidrünnakutest, mis iganes formaadis nad tulevad, et kas seda siis nagu võtta tõsiselt rünnakuna või mitte riigi vastu, aga siin tuleb alati minna siis artikkel 4 juurde, mis on consultation, ehk siis konsultatsioonid riikide vahel ja kui on tegemist sellise ebamäärase või lahtise küsimusega, siis on alati igal liikmesriigil õigus alustada alliansi raames konsultatsioone ja see küsimus siis konkreetseks ja selgeks vaielda.
et see on see viis, kuidas NATO toimib. Ma nagu võtaks ka siinkohal natukene võib-olla vastata, et tegelikult on ju artikkel 5 situatsioon iga agressiooni ohvriks langenud riigi enda defineerida. Nagu, kui sa ei defineeri seda ise, siis NATO on kaitseallianss, mis tegutseb konsensuse poolt, keegi sulle appi ei tule. Sa pead ise selle käivitama, selle protsessi ja sa pead suutma siis näidata, et see olukord on selline, et teised peavad siis nagu vastavalt niimoodi reageerima, aga see on üks asi. Tegelikult tõepoolest päris elus ju Venemaa väga täpselt hindab neid seda olukorda ja kogu tema tegevus, mida siis ükskõik kas nimetada asümmeetriliseks või hübriidseks, kuidas iganes, üritab vältida siis nagu sellise avaliku agressiooni käivitamist, nagu millele järgneks see artikkel 5 reaktsioon üsna niimoodi, mitte automaatselt, aga üsna kiiresti. Ja selle tõttu ka see Gerassimovi doktriin, mida siin on paar korda tänase päeva jooksul meenutatud, on ju disainitud selleks, et seda otsustusprotsessi võimalikult edasi lükata NATO riikide poolt, et kui Venemaa üritab siis kedagi mõjutada, rünnata. Ja selles mõttes iga liikmesriigi nagu iseseisev kaitsevõime tuleb just vaadata ka nagu selles kontekstis, et alati on olemas mingisugune situatsioon, kus sa pead olema iseseisvalt võimeline oma iseseisvust kaitsma. Ja see on heidutuse väga oluline osa. Nii et meil oli siin peale Krimmi operatsiooni väga paljud lääne ajakirjanikud tormasid siia, hakkasid kirjutama lugusid Is Narva Venekst, eks ju, mäletate. Tegelikult Eesti riigi jaoks erakordselt kahjulik sündmus. Mitte mingisugust sellist operatsiooni mitte keegi Venemaa poole pealt sel ajal niimoodi ei planeerinud, aga meedias see lugu elas. Ja loomulikult see töötabki just nimelt nagu selliste agressiivsete mõjutusoperatsioonide kasuks. Me ise loome konteksti, ise täidame selle sisuga ja teisel poolel ei ole mitte midagi muud teha, kui seda lihtsalt kasutada. Ja see on nagu tegelikult väga tõsine kommunikatsiooni väljakutse, mis on sellisel juhul selle riigi käes. Sellele tuleb nagu tõhusalt vastata. Et tuli aeg, kriisid muutusid, tulid uued asjad, see ununes, tänapäeval see nii küsi, aga ma mäletan väga hästi, et kui tulevad lääne ajakirjanikud küsivad, et aga kui teile tulevad rohelised mehekesed, mis te siis teete? Rumal küsimus, me lööme nad maha. Vastas ka Riho Terras, vastas seda ka avalikult, toona oli ta kaitseväe juhataja. Nii et see ongi tegelikult väga oluline, et see riigikaitse algab just sellest peale, et Eesti ei ole võib-olla otsese rünnaku ohus, aga kui me jätame mulje, et me ei kaitse ennast ja me loodame ainult oma liitlastele, siis sellisel juhul, ma arvan, on hea tahte korral võimalik päris kiire aja jooksul üles ehitada selline olukord, kus liitlased vaatavad ka, et aga miks me peaksime tahtma kaitsta seda, kes ei taha ennast ise kaitsta. Nii, ma annaks veel võimaluse küsida. Palun, seal on üks käsi püsti. Pavel Goncharov, reservkapten, kohtunik. Mul oleks selline küsimus. Kindral Väli on maininud, et tegelikult strateegilises plaanis on Baltikum üks ruum ja ei tohi olla üks nõrk lüli selles. Ma tahaks küsida, aga kuidas meie lõunanaabritel läheb? Aitäh! Palun, Neeme, sina tead. Et võib-olla ma alustaksin pigem sealt poolt, et ma olen lugenud Eesti ajakirjandusest ka sellist pealkirja, et tegime lätlastele ära. Et see ei peaks kellelegi rõõmu pakkuma, sest uskuge või mitte, tegemist on meie liitlastega. Ehk siis see, kuidas läheb, kui hästi läheb Lätil ja Leedul ja nende riigikaitsel, on eluliselt tähtis ka meie jaoks. Sest jälle, kui me tuleme regiooni juurde ja kui mina oleksin Putini saabastes, siis ma ei hakkaks üldse Eestit ega Leedut torkima. Ma lööks kõigepealt kiilu keskelt läbi, ründaks Lätit ja siis paneks Suvalki kinni ja siis vaatame, mis edasi saab, eks ole. Nüüd tulles konkreetselt riigikaitse juurde, siis tõepoolest tuleb möönda, et need lähenemised, mis meie oleme valinud ja mida on valinud Läti või Leedu, on teataval määral erinevad. No siin üks näide võib-olla, mis on ilmselt üldtuntud, on see, et Eesti on valinud selle tee, et me ei taha, et tugevdusbrigaad, siis antud juhul Briti 4. brigaad oleks siin alaliselt kohal, vaid me oleme rahul sellega, kui nad on valmis alati kiiresti meie juurde tulema. Samas, kui te vaatate, mis Leedu teeb, eks ole, siis Leedu täna investeerib väga märkimisväärse raha infrastruktuuri just nimelt sellel eesmärgil, et 2027, kui ma ei eksi, oleks Saksa brigaad seal täies mahus ja permanentselt kohal.
nii et need lähenemised on olnud erinevad, kõik 3 riiki on märkimisväärselt tõstnud oma kaitse-eelarvet. Ja jälle me oleme siin varmad rääkima, et me oleme eriti kõvad mehed ja Poola on meist, või kuidas see oli vastupidi, et ameeriklased on meist natukene ees ja poolakad natukene taga, aga tegelikult, kui te vaatate reaalset raha, mitte protsente, siis Leedu kaitse-eelarve on meie omast suurem. Neil on ka sisemajanduse koguprodukt suurem, eks ole. Nii et kõik 3 Balti riiki väga tugevalt arendavad hetkel riigikaitset, väga tugevalt investeeritakse, need lähenemisviisid on teataval määral erinevad, aga ma ei ütleks, et nad kuidagi nagu välistavad teineteist või on lahknevad. Ja ma arvan, et see koostöö ja see koostöö tase, mis on just eriti viimastel aastatel väga palju arenenud, seda tuleks hoida hästi kõrgel ja teha võimalikult palju asju koos. Ma arvan, härra kaitsejuhataja, tahtsin täiendada. Ja ma tahan öelda üks lihtsa asja, et me oleme regionaalne lähenemine olnud meie tegevuste algus juba aastakümneid. Ja regionaalne lähenemine tähendab ka seda, et ükskõik, mis on see staatus selle artikkel 5-ga, mis on pigem poliitiline deklaratsioon, on meil reaalselt üles ehitatud valmidus üksteist oma lähimate naabritega toetada ükskõik mis olukordades. Ja kui me räägime konkreetselt meie lõunanaabrist Lätist, siis mul on olnud au juhtida Balti pataljoni, kuhu kuulus ka Läti jalaväekompanii, Leedu jalaväekompanii ja ma julgen väita, et nii lätlased kui leedukad, nii nagu meie, on väga head sõdurid ja lätlastele vastast Läti territooriumil lahingutes ei ole. Ja need täna teevad samamoodi tohutud jõupingutusi nagu meie, et nende kaitse oleks piisavalt usutav, et see agressioon ära hoida, teevad võimearendusi, integreerivad liitlaste üksusi ja kõige tähtsamana koordineerivad koos meiega ka meie rahvuslik kaitseplaan, et me moodustaks ühe terviku ükskõik millised stsenaariumi vastu, mida Venemaa meie vastu rakendab. Seega lätlastel on samad väljakutsed, pingutavad, aga täna öelda, et 3B oleks üldse nõrk lüli enam ei saa. Me julgen väita, et regionaalselt on kõik Balti riigid nii palju edasi arenenud, et kuigi arvab, et siin on mingi nõrk lüli Baltimaa regioonis, siis see tegelikult ei ole enam nii. Härra kolonel, teie brigaad No siin on nii ülevalt hakanud järjest need asjad tulema, et ma siis taktikalisel tasandil kinnitan lihtsalt selle, et Eesti kõige parempoolne üksus on teinud koostööd Läti kõige vasakpoolse üksusega ja need plaanid on omavahel sünkroniseeritud. No nagu näete, siis vähemalt nagu ei ole mõtet olla irooniline. Aplaus kõigile neile. Ma näen, et härra Küllo Arjaks on seal käe püsti jäänud, aga soovib sõna. Ja aitäh, Küllo Arjakas, linnaarhiivi juhataja. Mõni aasta tagasi erukolonel leitnant Leo Kunnas avaldas raamatu pealkirjaga 2023, alapealkirjaga Taavet punkt, alapealkirjaga Koljat punkt. Raamatu sisu on Eesti sõjaline konflikt Venemaaga. Ühel juhul on positiivne stsenaarium, Eesti on valmis selleks ja tegutseb, teisel puhul järgneb katastroof. Mõlema stsenaariumi puhul algab ta enam-vähem ühtemoodi. Narva jõe sild. Ühel juhtumil Vene spetsnaas võtab vaikselt Eesti piirivalve maha ja esimesed luurekerreksoomukid hakkavad sõitma, nende järel sellised PTR, uuemad variandid ja tankitoru paistab. Ühe stsenaariumi puhul lastakse sild õhku ja otsuse võtab vastu pisut kõrgem kui keskastme komandör. Teisel juhul sild jääb alles ja järgneb negatiivne stsenaarium. Sellest johtuvalt üks küsimus 3 variandis. Punkt 1. Kas Narva jõe sild on mineeritud? Punkt 2. Kui seda tehti, kas seda tehti, ütleme, ööpimeduses vaikselt, nii et keegi ei näe, või vastupidi, päise päeva ajal vaadake, kui palju lõhkainet me siia paigaldame, kuhu paneme ja nii edasi. Ja 3. Kuidas on käsuliin Narva jõe silla õhku laskmisega? Aitäh! No tegemist on nüüd nagu väga niisuguse operatiivplaani küsimusega, aga kui Kaitseväe juhataja leiab võimalus, et ta saab sellele kuidagi moodi midagi vastata, siis ja Neeme tahab ka pärast midagi öelda. Kõigepealt mulle Leo Kunnase raamatud väga meeldivad, mitte ainult see, vaid väga paljud teised ka. Hiljuti lugesin ühte värsket ülitist, mis oli väga õhuke, aga oli järg sellele musta stsenaariumi asjale, kus siis peakangelane üritab siis jõuda Oodini jõuda läbi raskuste. Aga need lood on väga huvitavad lugeda, sellepärast, et ükskõik kuidas me stsenaariumi välja mõtleme, võime igasuguseid asju välja mõelda. Aga samas
minu eesmärk ei ole kedagi veenda või midagi teha, aga kui te arvate, et me pole arvestanud selle võimalusega, siis ärge meid päris idiootideks pidage. Aga lihtne vastus on see, et kui ootamatult juhtub selline samm, siis on midagi läinud väga-väga valesti. Narva jõe sild on väga kriitilise tähtsusega, ta on sõna otseses mõttes ühenduskoridor, mitte ainult majanduse mõttes, vaid ka sõjalises mõttes. Ja kui te arvate, et me ei ole võimelised ja valmis seda kohe ära nullima, siis te eksite. Et ma ei hakka ütlema, et kas ma isiklikult läksin mööda jõejoont ja panin lõhkaine sinna või mitte, aga selles mõttes, et stsenaariumid on igasugused, aga veel kord selline stsenaarium ei ole võimalik juba ainuksi sellepärast, et mitte, et kaitsevägi on väga tugev, ma julgen väita, et meie sisejulgeoleku teemades olevad organisatsioonid samuti väga tugevad, kaasa arvatud piirivalve ja politsei, kes iga päev meie turvalisust seal piiri peal kaitseb. Aitäh. Aitäh. Ja Neeme, palun. Ja Leo raamat on muidugi selline hüpoteetiline stsenaarium, eks ole. Aga ma räägin teile hästi kiiresti päris loo Narva sillast ja kuidas heidutus toimib. Et siin oli korra juba juttu sellest referendumajast, mis Narvas pidi toimuma ja mina olin sellel ajal saadetud tugevduseks, kus kirjakeerimisrühmaga Narva kordonile appi piiri peale, sest toona olid piiri peal ajateenijatest piirivalvurid ja relvastus oli neil ka üsna nigelakene. Sest kui meie sinna saabusime, siis poisid nägid esimest korda kuulipilduid ja tankide rakette. Ja siis oli lugu niimoodi, et oli 3 liini Narva silla peal, kus liiklus käis. Ühelt poolt tulijad, teiselt poolt minejad ja keskel oli siis ühistranspordi selline rada, et bussid saaksid kiiremini läbi. Ja kohalikud mafioosod, kes sõitsid tumedate autodega, olid harjunud sealt keskelt ilma järjekorrata läbi sõitma, hirmutades siis neid vaeseid ajateenijaid. Ja me olime siis toona julgestuseks ja me tulime kordoni ülemaga just ringkäigult ja jõudsime Narva sillale ja mida me nägime. Tuleb, ma ei mäleta enam, kas oli Bemari või Mercedes must, ja peatub seal keskmisel joonel bussi šlagbaumi taga ja peab kinni ja nõuab läbilaskmist. Aga seal nende õnnetuseks ei seisnud tookord piirivalve ajateenija, vaid julgestuseks saadetud kaitseliitlane. Ta seisis alguses nende poole seljaga, nii et me olime üsna lähedal. Ja kuulis, et auto tuli ja siis ta pööras aeglaselt ümber. Ja siis kujutage endale seda pilti, mis siis nendele tegelastele seal autos avanes. Vanem mees, ligi 2-meetrine, poolemeetrine must habe ja vähemalt sama pikk buss vöö peal. Meenutab väga ühte kaitseliidu automaat käes ja vaatab neid, kes seal autos istuvad ja nemad vaatavad vastu. Ja läks, ma arvan, mingi 20 sekundit ja heidutus toimis. Autol leiti tagurpidi käik üles ja tagurdati, saadi aru, et läbi ei saa. Kaitseliidu heidutus toimib. Ma ühe kommentaari lisaks, kuna Narva on olulise tähtsusega ja kõikides sõdades, mida meie esivanemad näinud on Narva olnud kriitilise tähtsusega. Ja ma võtan hetkeks ohvitseri vormi seljast ära ja võtan tavainimese vaatevinkist. Minu jaoks palju suurem mure on ees ootavad kohalikud omavalitsused valimised ja eriti Narva sektoris Ida-Virumaal. Et meil võib olla ohte, mis on tegelikult hoopis väljaspool sõjalise kaitse ulatusest. Ja me peaksime tegelikult tegema nende asjadega. Mina väidan, et nii Narva kui ka Kagu-Eesti osaliselt vajavad seda, et riik oleks seal rohkem kohal ükskõik mis moel, et nende inimeste probleemidega tegeldaks, et nad ei pea mõtlema alternatiivseid lahendusi ja pärast valimiskasti juures tegema otsused, mis meie julgeolekul võib-olla omavad veel suuremat mõju kui mõni tank seal silla peal. Absoluutselt. Mind paneb ka niimoodi omavahel öeldes imestama, et alles hiljuti veel valitsus arutas suure sisemise põlemisega, et äkki sa viiks Sisekaitseakadeemia kuskile sinna Jõhvi või Narva või Ida-Virumaale ja nüüd otsustatakse, et paneme seal kohtumaja kinni. Et need 2 asja nagu mitte kuidagi ei näita, et on olemas mingisugune väga tasakaalus pilt nagu sellest, kuidas riigi kohalolekut seal tugevdada. Aga palun, järgmine küsimus. Jah. Lemmi, palun. Lemmi Oro Midistlane. Mul on lihtne küsimus. Kas kõik tänased ajateenijad saavad eestikeelsest käsklustest aru või keeravad nad püssi vale poole või pööravad paremale, kui vaja vasakule pöörata? Aitäh. Härra kindral, härra kolonel. Võtan. Ma lasen brigaadi ülemal alustada, siis ei täienda. Aitäh. Kui nad tulevad, siis kõikidest käsklustest kõik aru ei pruugi saada. See on nagu tõsi. Et võiks öelda, et see Eesti
keeleõppesüsteem erinevates gümnaasiumites ei täida seda eesmärki, et kõik tuleksid ja saaksid elementaarses eesti keeles hakkama. Mis me teeme, on see, et eks me siis õpetame neid ja kes vähegi tahab, saab selle päris kiiresti selgeks. Aga siin ma pean ütlema, et tegelikult on selge seos ka keelsusel ja meelsusel. Ja see on küll nagu murekoht. Ja siin me rääkisime varem sellest psühholoogilisest kaitsest, kommunikatsioonist, et on tunda, et see meelsus läheb ka seda keelsuse piiri pidi kohati ja see inforuum, kus nad on olnud, see on nagu pigem muret tekitavam kui see, mis keeles nad omavahel räägivad, vaid just, et millest nad räägivad ja kuidas nad räägivad. Et see on nagu murekoht, millega me peame tegelema, aga kus ma tunnen, et see ei ole nagu kaitseväe lahendada. See hakkab ikkagi pihta sellest, mis neil kodudes toimub. Minu jaoks on mõnes mõttes üllatav, et täna ajateenistuse tulijad on ikkagi sündinud ja kasvanud Eesti Vabariigis, kus on pidanud olema selge, et ta peab oskama eesti keelt mingiks ajaetapiks. Ja osad ajateenijad tõepoolest, kes tulevad teenistusse, ei oskagi eesti keelt, nii kurb kui see on. Mitte ei mängi lihtsalt, et ei taha osata, vaid nad ei oskagi. Mis ju näitab, et meil on haridussüsteemis on tõsine puudujääk. Mina võrdusmärki meelsuse ja keelsuse vahele otseselt ei tõmba, aga probleem on ta tõepoolest, sest ei ole võimalik inimest õpetada, kui ta eesti keelest aru ei saa. Osad tulevad järgi, suudame ka eesti keele täiendõppega nad viia sellele tasemele, kus nad saavad käsklustest aru, oskavad ise rääkida, täidavad ka ülesanded väga hästi. Aga osadega meil mingil hetkel tulebki langetada otsus, et ta ei sobi meie reservväelaseks, sest ta pole läbinud väljaõpet puudulik keeleoskused. Aga meelsus tuleb hinnata natukene teistmoodi, vaadata ja öelda, et nüüd me nii naiivsed oleme, et arvame, et küll kõik meie poolt ja meid hirmsalt armastavad ka need, kellel Eesti kodaniku passitaskus on rääkimata keelsusest. Ega see päris nii ei ole, aga tõepoolest täna eesti keele ebapiisav oskus on kohati probleem, siis tuleb taha teenete puhul. Väga tõsine teema, selgus. Palun, järgmine küsimus. Et tõuske palun püsti, siis näha saadakse teile mikrofon anda. Ja, tere, Heiki Rannik finantssektorist. Mul on küsimus Kaitseväe juhatajale. Teame, et vastane tungib massiga Ukrainas peale. Seda massi on vaja kuidagi efektiivselt odavalt maha võtta. Ja ometi me oleme jätkuvalt maamiinide keelustamise konventsiooniga seotud. Kas poleks aeg äkki loobuda sellest luksusest? Küsimus väga konkreetne, palun, teile vist. Ja me praegu on algatatud poliitiline debatt, mis on väga tervitatav, sellepärast, et kontseptsioonid, mis on ja konventsioonid, mis on näiteks sõlmitud 20 aastat tagasi, on loodud hoopis teises keskkonnas, kui me täna oleme, hoopis teistel eeldustel, arvamustel ja arusaamal, milline tulevikukonflikt välja näeb. Minu seisukoht on väga lihtne, need asjad vajavad arutelu, analüüsi ja kõik, mis aitavad meil eesmärk saavutada, ehk siis muuta agressioon Eesti vastu teostamatuks, on kaalumist väärt. Seega tervitan poliitilist diskussiooni. Kaitsevägi praegu tegeleb analüüsiga, et hinnata tugevusi, nõrkusi, potentsiaalseid probleeme ja edu, mis see kaasa võib tuua. Ja kui me oleme selle valmis, siis me anname poliitilisele juhtkonnale oma soovitus. Kas ma võin küsida siinkohal, kas te Soome kaitseväe juhatajaga ka sel teemal olete juba vestelnud või kavatsete seda teha? Soome kaitsejuhatajaga me räägime erinevatel teemadel. Kahtlemata. Selles mõttes ega see algatus, mis on nii-öelda ka meie lähinaabritel tulnud, ei ole midagi väga uut. Korduvalt on ka varem need teemasid üles tõstetud. Nüüd on jälle uus põhjus seda teha, arvestades Ukraina kogemusi. Ja veel kord, need on asjad, mis võib-olla teevad meid tugevamaks, aga me peame vaatama, et nad ka vastupidi meid nõrgemaks ei tee. Ja kui tegelikult räägitakse maamiinide keelustavast konventsioonist välja astumist, siis me ei räägi sest nii-öelda vanakooli odavatest rumalatest miinidest, mis aastakümneid inimesi tapavad. Me räägime kaasaegstest lahendustest, mida on ka väga palju juba meedias räägitud, mis on siis nii-öelda ise hävituslikud või välja lülituvad ja nii edasi. Aga selge on see, et veel kord see arutelu on väga teretulnud ja küll me oma ettepanekuga tuleme välja pärast analüüsi. Nii, ma nüüd vabandan, ma olen kogu aeg vaadanud, et see parem on parema käeline, seal on üks härra, kellel on mikrofon juba käes. Palun. Nimi on Toivo Külavir. Mul oleks niisugune küsimus ettepanek, et kogu aeg on
selle sõjapidamise juures ikka ka rahaprobleem ja erinevad NATO riigid väga punnitades ei saa oma 2% täis. Mõnedel on rohkem muidugi juba. Et kas ei võiks NATOs nagu üritada kokku leppida, ma tean, et üritatakse kokku leppida 2,5, hoopis ühe niisuguse asja, et 1% sõltumatu, see on peaaegu kõigil olemas, läheb NATO üldkasutusse just investeeringuteks, lahinguseadmete ostmiseks ja pärast siis vastavalt alliansi, nagu öeldakse, vajadustele paigutamiseks. Ja ülejäänud palju neil siis on, kellel on 1,5, jääb siis 0,5% oma, nagu öeldakse, riigi sõjavajadusteks ja kellel on 2,5% ja 1,5%, et niimoodi nagu aidata neid teisi, kellel ikka kuidagi raha ei ole kaasa, et siis saab nagu vähemalt mingid muidu me siin punnitame veel riigikaitsemaksu ja kõike, aga me oleme ju NATO, kuidas öelda, idapiiri ja kaitseme teoorias kõiki. No ma ei tea, kas keegi soovib nagu sellele küsimusele kuidagi vastata. Neeme, palun. Ja ma võin lihtsalt tuua siia täpsustuseks juurde, et tegelikult on täiesti olemas selline asi nagu NATO Common Funding. Et on olemas 2 erinevat rahastusliiki, selline üldine pott nii-öelda, kuhu siis kõik liikmesriigid vastava valemi järgi ühiselt maksavad, mille eest siis tehakse ühiseid asju. Ja põhimõtteliselt sellest ühisrahast siis rahastatakse teatud sõjalisi võimekusi, mis on juhtimise poole pealt väga olulised. Aga teine pool siis, mida tehakse, on see, et rahastatakse erinevaid infrastruktuuri objekte, mida on hinnatud NATO kui terviku jaoks vajalikuks. Ja meil on omal näide täiesti olemas, palun väga, Ämari lennuväli, kus on NATO investeerinud ja minu teada ka osasse siis vastuvõttu infrastruktuuri, mis on meil ehitatud Tapale ja minu arust ka vist 2. jalaväebrigaadi juurde. Nii et see ühisrahastus on täiesti olemas, see ei ole nii suur, seal on teatud valem, riigid vastavalt siis oma proportsioonile maksavad. Et see täna toimib juba. Eesti on muidugi saanud seda raha ka ilmselt tänu sellele, et me oleme siiski nagu NATO piiririik. Et see muudab meie olukorra natuke teistsuguseks ja see on nagu positiivne trend, aga väga täname küsimusest kindlasti. Palun, Sergei. Sergei Metlev, Postimehe ajakirjanik. Vaatas meie riigikaitse debatti Eesti sees. Ma võin eksida, aga mulle tundub, et mõnikord on see suhtumine selline, et me tahame anda rohkem raha kaitsele. Ehk siis me tahame just osta teenust, kus inimesed, kes teavad, mida nad teevad ära, mida nad peavad tegema. Tekib minu meelest selline natuke delegeerimise tunne, et just kui need kõik teised inimesed, kes võib-olla ei taju nagu sellist vahetud enda rolli riigi kaitsmises siis vormis, natuke tahavad nagu teenust näha, paremat teenust. Ehk siis minu küsimus on selline, et kui palju Kaitsevägi tunnetab, et teised ühiskonna struktuurid, toimimisloogikad, organisatsioonid, valdkonnad, kes tegelikult peavad kaasa aitama siis võidule, kui see sõda peaks jumal hoidku tulema. Kas te näete, et seal on puudujääke? Kas te näete, et on liiga palju sellist suhtumist, aga saate raha ja tehke ära? Lihtsalt tehke ära. Härra kindral, härra Konol on vist teile. Riigi sõjaline kaitse ei ole mitte mingil juhul teenus, vaid see on ikkagi kogu rahva jõupingutuste koondamine selleks, et seista vastu meie eksistentsiaalse ohule. Seetõttu mina ei ole mitte kunagi nõustunud väitega, et riigikaitse on teenus, umbes samasugune teenus nagu juuksesse lähen, kui juukse pikkus ei meeldi, minu puhul on see muidugi lihtne, siis kritiseerin. Et vahepeal mulle tõesti tundub, et justkui on nagu teenus ja täpselt samamoodi, kui ma kuulen kollektiivkaitse teemat, siis arvatakse, et las NATO teeb. No me saame ju aru, et meie enda lähedaste eest ei sõdi Eesti territoorium mitte keegi meie asemel. Me peame seda ise tegema, aga me teeme seda rahvana, et see ei ole teenus. Meie oleme nii-öelda tegevväelased ja reservväelased on need, kes moodustavad selle sõjalise riigikaitse tuumiku, mis esimeses etapis peab oma ülesandega hakkama saama, ehk siis olema piisavalt veenev, et vastane see ümber mõtleks, kui see ei õnnestu, siis see sama esimene lahingu osa võita, aga ülejäänud riik peab kõike seda toetama. Seega see teenuselik lähenemine ei ole õige ja ega kui me küsime raha juurde, ega me ei tee seda hea meelega, sest me teame, et see tähendab kuskilt mujalt järeleandmist. Kui on ikka laua peal valida, kas tuleviku põlvkondadele väga hea haridus või eksistentsiaalse ohu tõrjumiseks laskemoon, siis me oleme valiku ees, kus meil ei ole
isegi midagi valida, me peame selle laskemoona ostma teades, et tegelikult meil oleks mõistlikum teha midagi muud. Seetõttu mina ei võrdse seda teenusega ja ma ka ei tunneta eriti viimasel ajal, et see oleks teenus. Mulle tundub, et see teenuse jutt oli enne eskalatsiooni Ukrainas isegi rohkem üleval, kui ta tegelikult vaikselt täna on. Ja veel kord, selle üks oluline element ongi see, et me oleme siiski oma strateegilistes dokumendis, oma julgeolekupoliitika alustes väga palju asju lahti kirjutanud. Kui inimesed loeks neid mõttega läbi, saaks nad paremini aru ja võib-olla oleks neil ka lihtsam siis nagu tulla toime nende maksutõusude ja muudestega, mis on paratamatus. See ei ole meie vabatahtlik valik, vaid peale sunnitud paratamatus, mis on seotud meie naabri, kes on väga agressiivne ja ründab täna nüüd ja praegu ühte oma naabritest. Aitäh, härra Kolonel, soovid? Jaa, tänan. Ma kasutan juhus selle küsimuse juures ja tuua see liin ühele teemale, mis on minu arust väga oluline. Kui me räägime teenusest, siis teenus on tellija materjalist. Tellija on siis Eesti rahvas ja mis on murekohaks, see materjali kvaliteet. Et sõjapidamine ja sõjas olemine, see on füüsiliselt raske, see on vaimselt raske. Ja kui me rahu ajal ei valmista ennast ette, siis on raske. Selle raske seljakotiga, raske relvaga lõpuks otsustab ikkagi see sõdur seal kaevikus ja maa peal, mis lõpptulemus saab. Kui me vaatame täna seda Eesti meeste tervist, siis täpseid numbreid peas ei ole, aga üle 60% on ülekaalulised, kellest kolmandik on rasvunud. Ja see on nagu meie reservväelaste nii-öelda näide. See on ju kõik meie reservväelased. No, ja ta tuleb ja ta ei jaksa. Me räägime juba sellest, et sõdur tuleb, kutsealune tuleb ajateenistusse. 1/4 heal juhul täidab miinimumnõuded ära. 3/4 kukub läbi. No ei jaksa inimesed lihtsalt isegi kõndida nagu 3 kilomeetrit. Ja see on nagu murekoht, et sellise materjalist on raske teha ajateenistuse lõpuks nagu väga tugevat endasse uskuvat sõdurit, kes saab raskustega hakkama. Et kui siin küsida, et mida siis nagu ühiskond saaks teha laiemalt, ma ütleks veel, et rohkem tähelepanu tervisele, nii füüsilisele kui vaimsele tervisele, et rahvas oleks terve ja kaitsevägi oleks tugev. Me võiksime kõik õppida kaitseväelastelt, kuidas oma sõnumeid formuleerida. Neeme soovis ka. Ja, et mina tõmbaks selle asja laiemaks. Et põhiseadusest on siin juba juttu olnud ja me oleme harjunud kaitseväeteenistusele vaatama kui põhiseadusest tulenevale kohustusele, eks ole, meeskodanikele. Aga tegelikult on olemas ka teine vaatenurk. Ja see vaatenurk ütleb seda, et riigikaitse on minu õigus. Minu kui kodaniku õigus on panustada riigikaitsesse ja mitte keegi ei saa mind sellest takistada. Võib-olla mõni tahaks isegi. Aga, ja see on see riik ei kuulu marslastele, see kuulub meile. Ja me oleme rääkinud, et iga okas loeb. Mina ütlen siia lisaks, et iga ajurakk loeb. Ja igal ühel meist me oleme nii väike, et igal ühel meist on panus. On see sõjaline panus, on see panus majandusse, on see panus sotsiaalsesse struktuuri, millesse iganes. Iga ühe panus on väga tähtis ja nii tulebki seda näha. Ma väga vabandan, nüüd on veel 2 väga lühikest küsimust. Ma olen peaaegu lubanud inimestele, seal on ja üks tütarlaps on seal taga, aga siis palun. Jah, et ei olnud tütarlaps andis mikrofoni. Et mul on küsimus Kaitseväe juhatajale ja minu nimi on Allan Martin, tehnoloogiaettevõtja. Ja mulle väga meeldis see lause, mis ütles, et võib tulla siis Kaitseväe juurde rääkima mingitest võimalustest, tehnoloogilistest näiteks või kaitsetehnoloogilistest, mis aitavad siis kaugel vastast tappa ja nii edasi. Ja olles suhelnud sadade tehnoloogiaettevõtjatega on tegelikult nende pool puudub teadmine, milline see uks on, mille peale koputada. Et kui minna RKIK-i ametlik selline poliitika on minimiseerida riske ja olla võimalikult odav ja nagu Kaitseliit eksperimenteerib, aga eelarve on väike ja õhinapõhine, et meil just nagu puudub selline nagu Ameerika mõistes Defense Innovation Agency või unit, kus oleks ka võimekus siis protsessida kõiki neid võimalikke sadu, tihti väga hullumeelseid ideid, aga vahel ka väga häid ideid, millega võidaks siis kaitsejõudude juurde tulla. Et milline see uks on ja kuhu koputama peaks? Aitäh!
väga konkreetne küsimus, härra. Tänan küsimuse eest. Meie elame teadmisest, meil on selline suurepärane organisatsioon nagu Kaitsetööstusliit, kellel on ka ligipääs mitte ainult Kaitseväe juhatajale, vaid ka läbi Kaitseministeeriumile sellel protseduurile, kuidas sisenemine meie juurde käib. Et kui need on kahjuks meie ettevõtetele teadmata, siis me peame tegema täiendavalt teadvustamist, et kuidas see ikkagi välja näeb, sest on välja mõeldud, välja töötatud konkreetne protseduur, kuidas see asi käib, et me saame teha selektsiooni, öelda, kas see teema, mis te lauda toote, on huvitav, meid nagu toetav ja ka teostatav või on see lihtsalt idee. Aga kui nüüd tõepoolest tuleb välja, et inimesed ei tea, kuidas see asi käib, siis peame seda sisenemispunkti selgemalt ära markeerima, kas või kui muudele siis punase märgi meale panema, kus ei ole mitte stopp, vaid tere tulemast. Aga ma võtan selle endaga kaasa, räägin oma meeskonnaga läbi, et mis me peame veel täiendavalt tegema, et siis need head ideed meieni jõuaksid koos konkreetsete tulemustega, mis aitavad meil võiduks paremini valmis olla. Väga konkreetne lubadus. Ja nüüd on üks küsimus oli seal, ma tõesti ei näe siit lava pealt, on nii paganama valge. Tarmo Räniso, ettevõtjad. Millised on Kaitseväe ootused kaitsetööstusele? Lihtne küsimus. Mul on väga lihtne vastus ja ärge nüüd palun solvuge, aga mul on väga lihtne vastus. Vähem juttu, rohkem tegusid. Nii. Ma usun, et see ei olnud tellitud küsimus, aga nüüd on meie aeg otsas ja oleks aeg tänada aplausiga kõiki paneelis osalejaid. Lähme siis minema paneel. Ja Madis tahab kindlasti ka veel midagi öelda. Ja muidugi, ovatsioonid jätkuvad. Ma tahtsin lihtsalt lõpetuseks öelda, et tõelised kindralid. Suur tänu. Aitäh. Suur tänu. Suur tänu. Aitäh. Suur tänu. Suur tänu. No nii.